Miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ ve suh ca ceh. ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก the biggest tree in the world, the number one. เป็นต้นไม้เป็นที่หนึ่งของโลกนะครับ Shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve chi teˇ ceh mehˍ. Ngaˬ naˍ baꞈ teˇ ve. Faˉ teˇ shiˍ kehˬ cawˬ ve law. Miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ naˍ baꞈ teˇ ve chi ve ceh. Suhˉ ceh uiˍ jaˇ leh 2500 hk'awꞈ hpaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ ceh. Chaw ngaˬ ngaˬ viˉ ngaˬ naˉ shiˍ laˇ. K'oˆ viˉ loˬ. 275 2,000 years old. 275 jaˇ ceh. Oˇ, yaˇ lawˬ yaˇ paˍ leh laˬ. Is that true? Okay. Ngaˬ k'oˍ viˉ ngaˬ viˉ ngaˬ naˉ teˇ hpaˍ shu le Peter, go ahead, prophesy yaˇ paˍ. Prophesy, tell them. Go ahead, grandbaby. K'oˆ htaˇ, ngaˬ naˉ saˍ laˍ laˬ k'oˆ htaˇ bon maˍ htaˇ naˬ co lo suhˉ ceh chi hk'aw hk'a taw e. Ngaˬ k'oˆ ve, awˬ bon daꞈ leh g'a mawˬ yoˬ k'oˆ ve ngaˬ ve yoˬ. Co zuhˇ ha zuhˇ mi zuhˇ leh. Ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ mehˍ. Ngaˬ ve ngaˬ naˉ a heh mvuhˇ miˬ lo chehˇ, Manˇ mvuhˇ miˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ, Yeˬ naˍ mvuhˇ miˬ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ. Ngaˬ mehˍ. Uiˍ jaˇ. Shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ chi teˇ mehˍ awˬ leh meuˇ ve aˉ coˬ chi. Maˇ heˆ k'o uiˍ jaˇ ve cawˬ pehˍ jaˇ ve htaꞈ kehˉ chi leh shu aꞈ kehˉ ve awˬ htaꞈ ve teˇ yanˇ. Ngaˬ k'oˆ htaˇ video htaꞈ ngaˬ ve a suhˉ k'awꞈ k'oˆ ve k'awꞈ k'oˆ. A suhˉ lo maˇ shiˉ suhˍ ngaˬ htaꞈ laˬ. A puˇ a piˇ cawˬ la ve teˇ g'aˇ maˇ hpawˇ maˇ htawˇ taˍ ve ceˇ mehˍ hpawˇ chi lehˬ. G'uiˬsha bon daꞈ leh co zuhˇ ha zuhˇ mi zuhˇ leh g'a mawˬ leh k'oˆ ve. Nyi paˇ hkawˇ k'ai ceˇ mehˍ chi lehˬ. Nyi paˇ hk'aw hpaˇ ceh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kehˬ kehˬ ceh chi ve. A lo uiˍ jaˇ law. Awˬ g'awˇ pehˍ teˇ pawˆ lehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi hk'e hpfuhˇ California, Sequoia Park lo hpfuhˇ ceh yaˇ kuiˬ lo laˬ kaꞈ, ngaˬ htaꞈ ve ca htaꞈ maw ve shaˍ. Suhˉ ceh lo uiˍ jaˇ ngaw. Oˇ, uiˍ jaˇ law. Hello. Big tree, big tree. ต้นไม้ใหญ่ suhˉ ceh lo uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kehˬ kehˬ ve ceh suhˉ ceh lo chi ve. Oˇ hoˬ, amazing. Ngaw mehˍ suhˉ ceh lo uiˍ jaˇ ve mehˍ. Oˇ, a lo suhˉ ceh lo uiˍ jaˇ ve ngaw. Oˇ hoˬ. Tawˇ uiˍ loˬ teˇ pawˆ lehˬ. Ngaˬ k'oˆ ve suhˆ ceh nu na co lo. Ngaˬ, oˬ. Ngaˬ ceˇ mehˍ, chaw suhˆ ceh nu lo gaˬ ceˇ mehˍ. Suhˆ ceh nu g'a yuˬ sheˍ. A lo suhˆ ceh nu yuˬ jaˇ la mehˍ. Ngaˬ ceh nu co lo ngaˬ co lo hpawˇ le. A lo chaw 10 g'aˇ le maˇ lawˬ haiˬ e. Maˇ cawˬ zuhˇ haiˬ e. Awˬ na co lo suhˆ ceh nu. Hk'aˬ nyi vawˇ ve naˍ maˇ shiˍ co lo hpawˇ ve a ceˇ. Hk'aˬ nyi vawˇ cawˬ chehˇ naˍ. A shiˍ henˇ laˇ ngaˬ ve. Co lo hpawˇ henˇ ve a. Suhˆ ceh nu hpawˇ henˇ tawˆ laˇ. Hk'aˬ nyi vawˇ naˍ henˇ ngaˬ. Maˇ g'aw laˬ le haꞈ. G'aw laˬ. Maˇ shiˍ. Yehˬ lo chehˇ yehˬ na. Ngaˬ ve na leh chuˬ sheh taˇ k'ai la. Hk'aˬ na. Suhˆ ceh nu chi interest teˇ jaˇ. Uiˍ jaˇ hoˬ. A lo suhˆ ceh lo uiˍ jaˇ ve ngaˬ. Amazing. Very, very amazing. This big pine tree older than Jesus Christ. Ngaˬ uiˍ jaˇ. Very amazing. Oˇ, ngaˬ mehˍ teˇ te peuˬ teˇ te guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law. Ngaˬ ve laˬ naˍ hk'aˇ teˇ ca shiˍ leh, ngaˬ shaˍ ma nehˬ shiˍ leh, ngaˬ shaˍ behˇ laˇ. Ngaˬ suhˆ ceh lo chi kehˬ uiˍ jaˇ law. Oˇ, suhˆ ceh uiˍ jaˇ nehˬ, a ve a na teˇ hpaˍ. A ceh ceh uiˍ k'o maˇ heˆ, a ceh ceh uiˍ maˇ heˆ, uiˍ jaˇ. Suhˆ ceh kehˬ suhˆ ceh uiˍ jaˇ ngaˬ. Ngaˬ ve ngaˬ na teˇ hpaˍ suhˆ ceh uiˍ jaˇ ngaˬ chaw. Chaw ngaˬ lehˬ suhˆ ceh uiˍ jaˇ ve. A lo, suhˆ ceh uiˍ jaˇ ve ngaˬ nehˬ. Suhˆ ceh lo deh deh law. Oˇ, ha lo. A lo. Big tree. A lo, suhˆ ceh uiˍ jaˇ. Older than Jesus. Older than Jesus ceh ngaˬ. A lo, suhˆ ceh lo. Ngaˬ ve paw shiˍ A viˉ mehˆ shiˉ. Naˉ na leh, ngaˬ ve awˬ shaˍ paˍ hkiˇ ni, grandbaby ngaˬ hawˬ nehˉ shiˍ leh, ceh lo a viˉ tawˇ hu viˉ loˬ ngaw. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ keh keh ce k'o ve, nyi paˇ hk'aw hpaˇ ve ce Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ keh keh. A loˉ uiˍ jaˇ mehˍ nawˬ hawˇ ngaw. Suhˆ cehˬ hawˇ cehˬ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Uiˍ jaˇ, suhˆ cehˬ lo uiˍ jaˇ. A loˉ a nyi caꞈ k'oˆ la Yeˍsuˆ keh keh ce ve. Yeˍsuˆ keh keh jaˇ ve ce ve suhˆ cehˬ ce. Ngaˬ ve le, laˇ gaˇ chehˇ te awˬ bon daꞈ jaˇ na oˇ na. A meh k'ai gaˇ chehˇ sheˍ haw leh k'oˆ ve. Suhˆ cehˬ nu na ngaw na lo le teˇ moˍ lo chehˇ law hk'a. Na lo le teˇ moˍ lo chehˇ. Chaw ngaw chaw ngaw. Na lo keh nawˬ teˇ cehˬ yawˇ hk'aˇ teˇ cehˬ uiˍ jaˇ ve mehˍ nawˬ teˇ keh. Uiˍ jaˇ ve nawˬ ngaw. Uiˍ jaˇ ve ngaw suhˆ cehˬ. A lo, suhˆ cehˬ ve uiˍ jaˇ. Suhˆ cehˬ uiˍ jaˇ law. Ngaˬ ve mehˍ shiˍ le. Chaw ngaw peuˬ la meh htaꞈ nawˬ nyi a hpiˇ chehˇ htawꞈ laꞈ nawˬ ve nawˬ nyi a. โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว Htawˇ peuˬ. Video le htawꞈ laˬ heh, htawꞈ laˬ heh. Video le htawꞈ laˬ heh ngaw. Ngaw meh htawꞈ g'aˇ heh g'aˇ heh. A lo, suhˆ cehˬ lo. Oh dear. Little dear. Oh. Oh dear. Chaw hk'a pehˇ teˇ nyiˇ maˇ piˍ hpehꞈ ngaˬ deˇ. Cheˇ keh cawˬ la cawˬ hk'aw hk'oˆ. Ngaˬ hui te mvuhˬ ve. Chaw hk'a pehˇ teˇ nyiˇ maˇ piˍ hpehꞈ le. A lo, suhˆ cehˬ lo uiˍ jaˇ ngaw. Suhˆ cehˬ lo uiˍ jaˇ nehˬ. Chaw ngaw nehˬ suhˆ cehˬ lo uiˍ jaˇ ve. A co ngaw suhˆ cehˬ lo uiˍ jaˇ ve. Chaw hk'aw hk'oˆ lo nehˬ gawˬ keh gawˬ jaˇ suhˆ cehˬ lo uiˍ jaˇ a mawˬ jaw sheˍ htaꞈ hui. Oˇ, co lo ngaw suhˆ cehˬ lo uiˍ jaˇ. Hello, laiˉ cehˬ mi laiˉ toˇ, toˇ ma yaꞈ yaꞈ. Suhˆ cehˬ lo uiˍ jaˇ daꞈ daꞈ mehˍ ngaw mehˍ. Awˬ viˉ awˬ na a hpuˇ aˉ mawˬ jaw ve mawˬ ve te leh uiˍ jaˇ ve mehˍ. Vuiˇ kuiˬ te htawꞈ ve awˬ paˇ paˇ k'o uiˍ jaˇ suhˆ cehˬ sheˍ ve. A suh htaˇ a ceh maˇ uiˍ jaˇ ve awˬ jaˇ ngaˬ ca loˍ ngaˬ teˇ g'aˇ nehˬ keh teˇ chi loˍ cawˬ law. Hello, suhˆ cehˬ lo daꞈ daꞈ law mehˍ. Teˇ cehˬ nyiˇ cehˬ nehˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw awˬ paˇ awˬ kui ceh suhˆ cehˬ lo uiˍ jaˇ ve daꞈ daꞈ ve law. A ceh ceh uiˍ ve a k'oˆ ve maˇ heˆ law. All the big tree, Sequoia National, the tree older than Jesus. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ keh keh ve ceh suhˆ cehˬ sheˍ ve. Oˇ htaˇ htaˇ kehˬ cawˬ ve ceˇ. Shu chaꞈ ngaˬ ve. Uiˍ jaˇ na cawˬ la ngaˬ. K'oˆ kaˇ cawˬ. Suhˆ cehˬ lo uiˍ jaˇ ve. Chaw ngawˉ, a viˉ meh siˉ, my nephew ngaˬ shaˍ paˍ Kenny, ngaˬ shaˍ ma Dala, htiˇ na htaˇ mvuhˇ miˬ lo jaˇ laˬ heˆ. Yaˇ laˬ htaˇ mvuhˇ miˬ jaˇ laˬ Dala nawˬ. Dala htaˇ mvuhˇ miˬ lo jaˇ laˬ ca ma laˬ. Maˇ paw paw hkawˇ shuˍ hkawˇ. Jaˇ g'a jaˇ. Ngaˬ daꞈ jaˇ la nawˬ heh teˇ hpaˍ. A lo, suhˆ cehˬ uiˍ jaˇ. Na leh hk'a miˇ a. Oh, amazing. All this big tree. Suhˆ cehˬ uiˍ jaˇ mehˍ, ต้นไม้ใหญ่ๆ ทั้งนั้นหมดเลย มหัศจรรย์ Suhˆ cehˬ uiˍ jaˇ nehˬ oˬ, a ceh ceh uiˍ ve maˇ heˆ, uiˍ keh uiˍ mvuh keh mvuh jaˇ. Aˉ mvuhˇ jaw sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ keh ve ceh suhˆ cehˬ hawˉ ceh chi teˇ hpaˍ vuiˇ kuiˬ te leh htawꞈ ve mehˍ. A lo, suhˆ cehˬ lo sheˍ ca dawˇ a tawˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ hui hui ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ keh keh ve suhˆ cehˬ ceh, awˬ ha cehˬ cawˬ ve law. A nyi a suhˉ htaˇ lo mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ htaˇ lo jeˬ a ve hkawˇ ca ceh ceh uiˍ jaˇ suhˆ cehˬ lo sheˍ. Oˬ, ngawˇ nehˬ. Ngawˇ ngaˬ meh htaꞈ keh awˬ ha g'a ca htawꞈ ve ceh, aˉ mawˬ jaw leh suhˆ cehˬ lo a nawˉ a hteh mehˍ. A ceh ceh ve suhˆ cehˬ. Faˇ tiꞈ shiˍ neh law. Laˇ huˍ vaˬ kuiˬ hkawˇ k'o faˇ tiꞈ shiˍ neh k'oˆ ve nawˬ. Faˇ tiꞈ shiˍ neh. Ngawˇ oˇ lo keh nyiˇ maˬ shehˆ maˬ cawˬ chehˇ. Faˇ tiꞈ shiˍ neh ngawˇ. Faˇ tiꞈ shiˍ neh. Shu maˇ g'a ceuˬ taˇ htawꞈ, taˇ te meh htaꞈ. Oˇ, suhˆ cehˬ daꞈ jaˇ law, aˉ mawˬ jaw law. Oˇ, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ nehˬ. Aˬ miˍ toꞈ ve laˬ, hpeuˇ ve laˬ, myaˇ toꞈ ve chaw. Haˉ. A lo, awˬ cehˬ lo uiˍ jaˇ ce. Hk'aˬ nyiˉ lo lo ca cawˬ naˍ maˇ shiˍ, suhˆ cehˬ lo uiˍ jaˇ la maˇ shiˍ. Chaw haˉ cawˬ tehꞈ ca loˍ a g'aˇ leh. Oh, so big. Mehˆ caˆ hk'a leh leh suhˆ cehˬ lo sheˍ uiˍ leh, suhˆ cehˬ uiˍ jaˇ nehˬ k'oˆ kuiˬ aˉ cawˬ ngaw. Awˬ hkui peuˬ keh chaˍ leh law. Aoˬ, hpaˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Ngaw nehˬ. Lo, aˬ miˍ kehˉ toꞈ peuˬ law chaw hkui peuˬ k'o, hk'aˬ htaˇ ca toꞈ ve naˍ maˇ shiˍ. A lo, naˇ co naˇ co mvuhˇ lawˬ k'o, oˇ, mawˬ viˇ dawˇ leh htawnˍ keu a ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ngaw. Suhˆ aˬ miˍ kehˉ toꞈ ve law kaꞈ laˬ k'o, suhˆ cehˬ uiˍ jaˇ vuiˇ vuiˇ htawnˍ ve mehˍ. Awˬ paˇ paˇ htawnˍ k'o uiˍ jaˇ, awˬ ha htawnˍ keu keh a dawꞈ. Chi hk'aw hk'oˆ teˇ hk'oˆ ve chi, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ lo deh deh, hk'a hpfuhˇ ceh hpfuhˇ. A lo, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ nawˬ heh. Anˇ tuˬ cawˬ jaˇ suhˆ cehˬ lo chi teˇ hpaˍ. Ngaˬ suhˆ cehˬ lo paˍ tehꞈ a k'o, a hoˬ, ngaˬ nehˬ suhˆ cehˬ uiˍ jaˇ uiˍ jaˇ. I come from Africa. Oh, you have a baobab tree, which is huge around, but not so tall. Huge around, like, I don't know, 80 feet around. Oh, wow. It's hollow. There's a bar inside. Uiˍ jaˇ ve shaw hk'oˆ uiˍ jaˇ ve suhˆ cehˬ lo ceh. Ngaˬ uiˍ jaˇ ve suhˆ cehˬ lo ceh. Ngaˬ ca dawˇ a tawˆ. Jaˇ ve suhˆ cehˬ lo. Laˇ shu le. Kenny, this is the biggest one. Maˇ heˆ sheˍ laˇ. Okay. Oˇ hoˬ. Lo, uiˍ jaˇ. K'oˆ kuiˬ a cawˬ mehˍ. Lo hpaˍ shehˍ cehˬ shehˍ hpaˇ. Htawꞈ laˬ yaˇ ngaˇ ve, htawꞈ laˬ yaˇ ve. Ngaˇ yaˇ. Aˬ meh chi teˇ pawˆ shaˍ muiˬ teˇ hpaˍ k'oˆ leh yawˇ shiˍ ve leh chi, ca geh ve leh yehˇ geh la yaˇ. Htawꞈ keu laˬ yaˇ daꞈ jaˇ. Okay. Okay, look at here, everybody. Okay. Okay. Got it. Okay, got it. Hello, suhˆ ceh nuˇ uiˍ jaˇ law. Wow. Hold on, let me take out first. Hello, k'oˍ lo ngaw. Okay, here. Okay, ngaˬ, okay. Ngaˬ video pause maˇ te. Suhˆ ceh nuˇ uiˍ jaˇ nehˬ, suhˆ ceh uiˍ jaˇ nehˬ, America mvuhˇ nyi k'ai hpfuhˇ. Ngaw, teˇ htaꞈ peuˬ teˇ htaꞈ htawꞈ kuiˬ a ve. Hello. Teˇ ceh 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 nehˬ cawˬ ve law. Vuiˇ vuiˇ htawꞈ kuiˬ awˬ ceh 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 uiˍ ve. How about him? He probably loved the stick. Wanna give him a stick? No, give him a stick. He would probably love to hold a stick. See, he's already got a stick. Uiˍ jaˇ ve shawˍ hk'oˆ uiˍ jaˇ ve suhˆ ceh lo ceh. Ngaˬ uiˍ jaˇ ve suhˆ ceh lo ceh. Ngaˬ chaw ca dawˇ a tawˆ. Kenny, this is the biggest one. Maˇ heˆ sheˍ laˇ. Okay. Oho. Hello, uiˍ jaˇ. K'oˆ kuiˬ a cawˬ mehˍ. Tawˇ hpaˍ shehˍ ceh shehˍ hpaˇ htawꞈ laˬ yaˇ ngaˬ ve, htawꞈ laˬ yaˇ ve. Awˬ meh chi teˇ pawˆ shaˍ muiˬ teˇ pa k'oˆ leh yawˇ shiˍ ve leh chi, ca geh ve leh yehˇ geh la yaˇ. Htawꞈ keu laˬ yaˇ daꞈ jaˇ. Okay. Okay, look at here, everybody. Okay. Okay. Got it. Hello, suhˆ ceh nuˇ uiˍ jaˇ law. Wow. Hold on, let me take out first. Hello, k'oˍ lo ngaw. Okay, here. Okay, ngaˬ, okay. Ngaˬ video pause maˇ te. Suhˆ ceh nuˇ uiˍ jaˇ nehˬ, suhˆ ceh uiˍ jaˇ nehˬ, America mvuhˇ nyi k'ai hpfuhˇ. Ngaˬ teˇ htaꞈ peuˬ teˇ htaꞈ htawꞈ kuiˬ a ve. Hello. Teˇ ceh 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 nehˬ cawˬ ve law. Vuiˇ vuiˇ htawꞈ kuiˬ awˬ ceh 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 uiˍ ve. How about him? He probably loved the stick. Wanna give him a stick? No, give him a stick. He would probably love to hold a stick. See, he's already got a stick. Sí. Vamos a ir en la camioneta para empezar a agarrar una tiendita y ver qué hacemos, a dónde queremos ir, si hacia arriba o hacia abajo. Aquí en medio ya era interesante, pero vamos a ir ya a la troca para movernos. A ver, ahí ve dos sopas. Ya, al lado.